C Ronaldo fans, Portugal fans ho adih jo e. A Messi fans na, Argentina fans ho adih jo e. Ipi jeh ham itile amaho khu, nang khuchi nahi, nang khuchi nahi, nang chite nahi, nang chite nahi, a fans hile kichai ta be. Hello, loite ho, tunia hi Argentina, Messi fan Argentina le C Ronaldo fans Portugal ho na fans ho jal in, amaho jeh in chomcha kihoulimna kahin nei u hite, hin sei inge kate. Pathen in pha eisah uvin, tuni chan gei dam jing lai uvin. Pathen hi phat seh a thangvah lou thei ahipoi. Phung le chang ti chu, phung le chang kan ti ti le, chu kijong mat jong nom um mai thei na ti jongle, keima chunga sei nge. Haokip chung, Haokip ho sung sese jinga jong hin, ama phung bou, ama insung bou khohsah a mi donse lou ti hi um ahi na. Tabanga chu, phung le chang khohsah a mi, phung le chang bou chu thupi sah a mi ija se lou na. Ahivanga le chu, houin kai kai jing, Jesu Christa chu ka Pathen ahi, eihuhhing pa ahi ti tho kit, ahivanga la asopi unau ti chu, ama insung bou khohsah a mi donse lou, mi khohsah lou, mi ija se lou, mi nuisat na, hitabang hi atam e, inam sung uva. Ahin, hijeh chun, tuni a iseidoh nom pen u chu ahile, hitabanga houin kai a, hitabanga chu Jesu Christa tahsan hijeh a, ahivanga asopi unau ngailu thei lou, ahing akom ngailu thei lou ho sanga, C Ronaldo fans, Portugal fans ho adih jo e. A Messi fans na, Argentina fans ho adih jo e. Ipi jeh ham itile amaho khu, nang khuchi nahi, nang khuchi nahi, nang chite nahi, nang chite nahi, a fans hile kichai ta be na. Houin kai kai jinga, Jesu Christa ka tahsan e ti ho sanga chu amaho chu adih jo nalai e. Ele, tun abanin che kit leu hen. Messi fans hon, Portugal fans hon Satan in koi ta na. C Ronaldo fans ho in Messi fans ho, Argentina ho chu Satan in koi kit ta. Na lungthim uva kati hi, ajong hi ahi chu. Ipi jeh ham itile, na kidem to teng ule na ja nom lou chu na. Messi fans hon Portugal ho, C Ronaldo te an dem a le na ja nom lou, C Ronaldo te lang ho in Messi fans lang ho an do, ahin dem kit a na ja nom lou chu na. Hiche tabanga chu Jesu Christa chu phatetah a achonchan, anunchan nadei khu, nadei nikho teng le, jouva Satan in koi in, nangho fans hilou ho chu Satan in koi in kati chu na. Athusei u na ja nom lou chu. Tabanga chu Jesu Christa na tahsan a nadei lheh nikho teng le, adei lou ho kiti chu namu nom lou ding, namu nom lou ding kati chu. Jesu Christan adei lou bol ho khu namu nom lou ding kati hilouvin, nangman nabol nom lou ding ahi. Na, jouse namu nom lou ding, hijeh a chu nabol lou ding ahi. Guchat chu namu nom talou ding, hijeh chu Pathen in, Jesu Christan adei lou hijeh a chu, Pathen in adei lou hijeh a chu nang jong nadei talou ding, nabol lou ding ahi. Namu nom lou ding kati chu, vel in sei kit le. Agucha pa le jouse pa chu namu nom lou jong chu u hithei nante, ahijongle chu jong ngailutna tilkhou a seipeh ding nalai. Mu nom lou kati pen chu lungthim a dei lou ding ti chu, bol lou ding, guchat lou ding, jouse lou ding. Engset, thangset bol lou ding, loitum sem bol lou ding. Chu, hiche ho chu Pathen in adei lou hijeh a chu Pathen na lungsunga chen nikho teng le chu nabol nom lou ding ahi. Hijeh a, min ahin dem kati chu na, alangkhat ten ahin dem teng le ti chu. Hiche bol ho chu Pathen dem ahi chu. Houin kai kai in lang, hepa, hepa, hepa tin lang, Pathen, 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 Jesu, Jesu, Jesu ti jongle chun, hitabang ho chu achon nahi ahile, Pathen dem nahi chu kihet ta. Toltha teng le, John Thanhoi ti chu John Than, John ti teng a le, numei le pasal jong na, John Thanhoi, John ajat jat na um chu. Chu ho jong chu nabol nom lou ding ahi. Nalungthim in tun thanom lheh jongle chun Pathen, Jesu Christa na sunga na chensah, na gel gel jing ni teng le, ti het thei diu na, na gel gel jing ni teng le, chu chu na bol nom talou ding ahi. Chu, ti teng le chu nangma jong, o, Pathen a kahi tai ti na kihet doh ding ahi chu. Nangho in, i ati le, na lunggel uva chu, si Ronaldo, ahilou le, Messi chu, a kichep dan na dei a, a melput na dei a, a jaloh dan na dei a, a bolpeh dan na dei phat na chun, ama dinga chu fans a na lungthim na gel lhah ahi. Na, chu na gel lhah thei pa chu pengthah ahi chu. Chutabang banga chu nangma chu, Jesu Christa chu na lungthim a ana toh thilbol a, a chonchan a khanchan ho jouse chu na lungthim a na dei lou a le na kigel lhah thei lou ding chu. Ta chu na lungthim uva, si Ronaldo um um jing ta chu. Na lungchang uva, na lunggel uva. Ta Messi jong chu na lunggel uva, na lungchang uva chu um um jing ta chu la. Hitabang chu nangho tahsa ti ding ham na lungchang na thilbolna jouse uva chu a Messi le si Ronaldo na het phat jong hilou. Ahivanga chu phat seh le ama kichep ama umchan a fans na su chu. Hichu na sunga cheng ahi chu. Phat seh le na geldoh doh jing chu na sunga cheng chu. Hitabanga chu Jesu Christa chu na dei lhan nikho teng le phat seh le na sunga cheng ding ahi. GMFDI tabanga khu hung lenga, na sunga hung lutna hung cheng ding lou, nangman na gel gel jinga, ama dei dei dinga, na nei na gou na podoh a, gari na podoh a, na tha na podoh a, na lunggel na podoh a, na sum na podoh chu. Hichu chu na sunga achen ji chu, Messi na sunga achen ji a, si Ronaldo na sunga achen ji chu. Hichi tabanga chu Jesu Christa chu chen na chensah ding chu, na chensah thei a ahile, na pei, a pengthah nei, na houin kai lou um intin, na sum pe lou um intin, na maicham sem lou um intin, na Christian hi lou um ding. Na hepha lou beh. Messi le si Ronaldo dinga bon chu, hichan gei chu na thuh ngam a, na bol ngam a, na chalo ngam a, na kinah lou nau jong. Hichi tabang lunggel pa chu Jesu Christa ana toh a thilbol mi jouse chu phaten ve le chun si Ronaldo le Messi sang ha ding ana dei jo ding. Na lungthim a, na lungchang a, si Ronaldo le Messi sang a cheng jo ding. Ama dinga Messi koma, Messi hetphah lou a sum na toh. Ahilou le Messi, si Ronaldo hetphah lou a na gari na toh, a lampi a na lhei le le. Na hepha ding jong hilou. Hichi ban, hichi sanga gamcheng a phajo Jesu Christa na lungthim a achen ni teng le, tuni a Messi jeh a, si Ronaldo jeh a, na sum na pai na suhmang ho jouse chu, na it mai thei chu. Ken ka itpi nahiu chu la. Hijeh chu ken imacha kitohdoh jou lou, Pathen a dinga, ka tha jong kitohdoh jou lou, ka jung jong kitohdoh jou lou, sum le pai jong kitohdoh jou lou. Nangho na tohdoh jou sun sun u jong chu Jesu Christa ding hilou. Messi a dinga na tohdoh a, si Ronaldo a dinga na tohdoh sangin chun, meithai tile. Meithai ti ti ngai le, mihem, meithai ho hi ho sanga ho jo jong um chong. Meithai hi anei jou lou ho. Meithai hi nang hi jong le family jong le anei jou lou ho. Chu pi leu chun. Pathen kipah jo ding ahi. Nanghon tua Messi a dinga, si Ronaldo a dinga. Na nei na gou na piu chu amaho kipah naisai lou, het jong nan hetpi naisai lou ahin. Hichun na pehdoh jat u sangin chun akeh khat in lhom joh in, Pathen a dingin pedoh le chun. Nang dinga jong gamcheng a phajo a, nang dinga jong gamcheng a hoijo a Pathen kipah ding ahi.